Чӑваш Республикин аталанӑвӗн комплекслӑ программинчи тӑватӑ проекта Раҫҫей Федерацийӗн промышленность тата суту-илӳ министерстви йӗркелесе пырӗ. Кун пирки министр ҫумӗ Алексей Беспрозванных Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан пӗлтерчӗ. Кашни предприяти ҫак программӑра хӑйӗн тӳпине пӗлет. Эппин, ӑна пурнӑҫлама ҫӑмӑлтарах пулӗ, терӗ министр ҫумӗ. Паянах Олег Николаев тата икӗ ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Регионсен теплицисен пӗрлешӗвӗн директорсен канашӗн пайташӗ Дмитрий Туляков республика хӑйӗн ҫине илнӗ тивӗҫсене пурнӑҫламаннине пӗлтерет. Ҫӗнӗ Шупашкарти теплицӑсем патне пыма ҫул тумалла тата шыв ҫитермелле пулнӑ. Паянхи кун шыв теплицӑра пур, анчах та хӑш-пӗр ӗҫсене туса пӗтермен, вӑл ӗҫсене ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтерме май пур. Ҫавӑнпа эпир хамӑра умра тӗллев лартӑмӑр паянхи канашлура ҫак ӗҫсене пӗр уйӑх хушшинче туса пӗтерме. Анчах та ҫул тӑвассипе пӗртак кӑткӑсрах. Кунта тӗрлӗ енлӗ суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, хирӗҫӳ саманчӗсем пур. Ҫавӑнпа та паянхи кун тӗллев лартнӑ пирӗн республика влаҫ органӗсем тата муниципалитет влаҫ органӗсем пӗрле ӗҫлесе ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ҫул мӗнле состоянинче пулнине тӗпчесе, мӗнле ӗҫсем тумаллине палӑртса хурса ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫав ӗҫсене туса пӗтерес тӗллев лартса хунӑ. Теплицӑра паян 350 ҫын ӗҫлет. Иккӗмӗш блока хута ярсан тата 200 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Ку теплицӑри пӗтӗм лаптӑкра 22 гектарта пахча ҫимӗҫ туса илме май парӗ. Кӑҫал ултӑ уйӑхра 10 гектартан 6000 тонна ытла хӑярпа помидор пуҫтарса илнӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Олег Николаев Промсвязьбанкӑн услам пайӗн ертӳҫисемпе Олег Минаевпа тата Сергей Болтновпа тӗл пулчӗ. Канашлура Чӑваш Енри промышленность предприятийӗсемпе банкӑн пӗрлехи проекчӗсене сӳтсе яврӗҫ. Банк Хӳтӗлев министерстви валли тавар кӑларакансемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Вӗсем банк пулӑшнипе хӑйсен производствине анлӑлатаҫҫӗ, халӑх валли те продукци кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫавнашкал 200 предприяти. Ҫак пулӑшупа вӗсем те усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.